ຕົວຍາວເລນເນາະ ເພິ່ນເອີຍ ນີ້ຈອມແມ່ເພິ່ງຢູ່ເນາະ ຊາກູກູ ເຈຍມເຈໂກນເນາະ ຈອ ເຕສະເດີ ຊິຈອມ ເຈໂກນເນາະເອີ. ເຕໝົກໄຊໝາກມີຢູ່ເດ. ໝາກມີ ເປັນລົມໝາກມີຫຼໍ່ໆເລີຍເນາະ. ເຕໂອເກ ໝົກໄຊ ໝາກມ່ວນ ໝົກໄຊ ໝາກລີຈີ ເປັນນ້ອງໝາກລີຈີເນີ ຈອມແມ່ເພິ່ງຢູ່ເນີ. ຕົວຊີເຈ ຕົວຊີເນາະ ເນີ ຈອມແມ່ເພິ່ງຢູ່ເນີ. ຈອມດັນຮອດເຕ ເຮົາມາຫຼິ້ນຈີນເນີ ມາຫຼິ້ນຈີນເນີ ເປັນເນາະເນີ ຫຼິ້ນຈີນເນີ ໄກໆ ຈີເຈ. ມາຫຼິ້ນຈີເຈຂອງ ລອງແນ່ນອນເອີ ເຕະເຊີນເນາະ ເຊີນລົງໂກລົງດອກ ໂຕຊີ ມາຫຼິ້ນຈີໄກເຕຍເຕຍ. ມາຫຼິ້ນຈີເຈ ເປວ່າ ຊິເຕົານອກດວນນະເຢາະ ເປັນຫຍັງໄປຕິດເຊີ ຄືຊົ່ວເຕົານອກ ເພາະເພິ່ນດາເຕປັກສັນ ເປັນຊິເປກູຊິເຕົານອກ ຖ້າໂຕຊິກໍຕິດເຊີມາເຈມາຫຼິ້ນຈີນັ້ນເນາະ ເນາະເຕຍ. ລູກເຈນດານອ ຢາ ຕຸກຈື່ວ່າ ເຈົ້າຈະມາຫຼິ້ນຈີນນະ. Dag no, cov no yog txiv mam muaj. Xav nyob teb qho tsis muaj neeg txuam yus kiag no na, tsoom phooj ywg na. Nyob tau piam zias. Tej no muaj ub muaj no na, muaj qaib muaj ub muaj no, xav noj ces tua qaib noj xwb. Qaib nplawg ntias li no, koj them nyiaj txaus txaus lawm ces dab tsi los kuj noj tag. Qaib raws yus nplawg ntias no xwb. Yuav noj li cas ces ntes li xwb. Coj nej mus xyuas ncig xyuas teb chaws ua si nawb. Ib leeg xwb, ib leeg xwb tsis muaj khub. Me qaib mas nyom khiav nplawg ntias nrog yus ua si xwb nawb ib tsoom phooj ywg. Qhov no yog ib lub tsev, ib lub tsev nyob thiab. Taws. Coj nej mus xyuas mas kiab. Mas kiab ces luaj li tsob no twb txi xwb. Dej ces muaj txhua nrho rau pem tej no xwb. Xav da dej ces tuaj da pem tej no xwb ib tsoom phooj ywg. No xyov puas los lawm. Ntshe tej zaum tsis los, tus no tsis los lawm. Me txiv hmab txiv ntoo, me txiv mam li ci, me puag saum ntawd liab vog. Lawv tab tom cog cov zaub, lawv hais zaub peeb nuas, lawv hais zaub peeb nuas zoo nkaus li tus txiv taub ntoos no tab sis ho tsis yog. Maj kiab, maj kiab twb txi txiv, lub no maj kiab twb txi txiv, txi tej lub luaj no na, ib tsoom phooj ywg. Txi txiv luaj no na. Luaj no. Me qab ces yus pais qhov twg ces me qab lawv ntias lawv yuav qab li no na. Tsob no ib txhia Hmoob hu ua txiv thooj ywg, ib txhia Hmoob hu ua txiv thooj ywg, ib txhia Hmoob hu ua mab nyaub no. Tsob no zoo ua tshuaj no ib tsoom phooj ywg na. Tsob no ces yog lub teb chaws hais tias muaj cov lawv hais uas dab kwv tij na, dab kwv tij los sis cov me nyuam nas na, yog tus twg mus nphav raug los yog mus pom qhov twg ces muab ib qho nplooj ntsaws rau ces xa maj tuag tag na ib tsoom phooj ywg. Tej qhov no mas zoo zoo ua si kawg. Coj nej ib tsoom phooj ywg sawv daws los saib no, tej qaib ces niam caum yus rau ub rau no, yuav mus deb npaum cas los ntshe tej qaib yuav caum yus mus na. Qhov no yog ib qhov chaw pub qaib, qaib los zom zaws, thaj tsam tshav kub tsis tau pub qaib.